Jaloo, shaloo, Piret Faieferi taas kord siit Costa Ricast teie ees. Ma lõikasin täna hommikul endal ise juukseid ka. Päris siuke suur järk tuli. Ma tegin nii nagu see ükssarve lõikus vist kutsutakse. Võtad kõik juuksed niimoodi kammid siia. Nagu ükssarv. Ja siis paned patsikummiga kinni, siis paned teise patsikummi sinna, kus sa tahad lõigata. Ma lõiksin mingi 15 sentimeetrise jupi maha. Aga nüüd on kohe tunnen, et juuksed on tervemad. Mul oli päris katkised olid need otsad, aga siin on tegelikult veel. Siin ikka on veel, tegelikult peaks veel lõikama. Võib-olla ühelt maalt lähen juuksurisse ja siis lasen juuksuril lõigata, aga vähemalt tegin. Algus on tehtud, nii et nüüd on vaja veel värvida, mul on värv olemas, aga ma ei tahtnud siin mäkerdama hakata. Ma olen siin veel Ella juures, aga täna lähen koju ja siis juba järgmine nädal juba teengi laivi jälle kodust. Kannan uut bluusi ka. Ma ei ole oma eestikeelsetes videotes seda veel kandnud. Nii, ja tänane teema on siis lahendamata trauma ja et see mõjutab sind rohkem, kui sa oskad üldse arvatagi. Nii, emotsionaalsed kommid on kaasas loomulikult. Küsi oma number, kui sa tagantjärgi ka vaatad 1-st, kohe ütlen 68-ni. Ja ma ütlen siit kohe meile kõigile iga kord, kui valid ennast armastada, lood sa uue reaalsuse. Ja see on minult. Iga kord, kui valid ennast armastada, lood sa uue reaalsuse. Ma ei ütle, mis number see on. Kuigi niikuinii unustab ära. Nii. Kes on vaatamas, tule, ütle oma number, ütle tere, ütle üks number 1-68-ni. Jah, 68-ni. Ja hakkame vaikselt pihta ka. Paneme äkki selle. Natuke valgemaks läks kohe. Nii, ma näen, et mul on Kersti on siin vaatamas mind. Ja vist on Anne ka. Küsige oma numbrid, emotsionaalsed kommid. Et siis taas kord, tšau Kersti, näen 29, et jälle Tiilsvaani nagu ikka, tema on minu põhiline inspiratsioon ja varsti kaovad kõik need videod YouTube'ist avalikult ära. Aga ma olen tegemas, pole sellega väga palju tegelenud, aga ma olen tegemas raamatukogu, mis on täiesti avalik, või mitte avalik, aga lihtsalt kättesaadav, et lihtsalt juurde pääsetav, nii et Tiilsvaani videod jäävad alles, lihtsalt raamatukokku tulevad ja tulebki Tiilsvaanilt, aitäh, number 29, mida see, kes ennast armastab, teeks. See on see hea küsimus, mis on sellest videost, mis ta tegi see, et lühitee valgustatuseni enesearmastus. Mida see, kes ennast armastab, teeks? Küsida iga otsuse puhul. Mida see, kes ennast armastab, teeks? Niisiis, täna on siis trauma ja ma mõtlesin et mis teema võiks olla? Aitäh, näen Anne numbrit ka, kohe ütlen sulle seda ka. Et mis teema võiks täna olla, siis mõtlesin trauma. Vaatsin kõik need Tiilsvaani õpetused üle, ei ole veel traumast otseselt teinud. Ma olen teinud terviklikkuse protsessi kohta, mis see on, ja ma olen teinud integratsiooni kohta ja ma olen teinud varjutöö kohta ja osad töö osadega kohta, aga ma ei ole otseselt trauma kohta teinud. Nii et ma leidsingi talt ühe ilusa video trauma kohta ilusti ka. Nii, ja nüüd ütleme Annele number 33. Anne küsib kõigile. Loovus nõuab julgust veendumustest lahti lasta. Loovus nõuab julgust veendumustest lahti lasta, mis on super hea. Me just rääkisime siin turu peal eelmine reede. Ma käisin koeraga ainult turu peal, ma ise ei läinud püüma. Aga, ja see on nad siis, minu partner ja siis üks teine mees, nagu rääksid, naersid, kuidas üks sisuloo ja nii neid kutsutakse inimesed, kes nagu hästi loovad sisu. Üks mees on siis, kuidas ta nagu muutis oma meelt iga natukese aja tagant või võib-olla ei olnud iga natukese aja tagant, nemad lihtsalt naersid sellele. Mina ütlesin, et mul on väga suur austus nende inimeste vastu, kes julgevad oma meelt muuta ja seda tunnistada. Sellepärast, et see, kui sa jääd kinni oma sellesse identiteeti, ma pean olema nii ja nüüd ma ei tohi ennast muuta, et ma ei tohi öelda, et ma midagi muud teistmoodi teen. Et see on nagu... See ei ole ju enam autentsus, et minul on väga suur austus inimeste vastu, kes julgevad oma veendumustest lahti lasta ja midagi muud. Ma ise teen seda pidevalt, ma loodan.
Okei, let's go. Niisiis, mis on üldse trauma? Kuigi meile meeldib mõelda, et me oleme vastupidavad ja isegi immuunsed kõige valusa suhtes, aitäh südamete eest, mis meie elus juhtub, on tegelikkus see, et kõik, mida me kogeme, mõjutab meid vägagi reaalselt. Ja kui need kogemused jäävad lahendamata, siis hakkavad need avalduma emotsionaalselt, vaimselt ja füüsiliselt. Ja kui meiega juhtub midagi valusat, võib sellest kergesti saada trauma. Trauma kõige lihtsam definitsioon on lahendamata jäänud stress, lahenduseta jäänud stress. Selle definitsiooni juures tasub tähele panna, et trauma võib tähendada väga erinevaid kogemusi. See võib olla imiku võõrutamine emast. Alustame juba enne seda, juba sünnitrauma, juba isegi võib meil olla trauma enne sündi, juba kõhus võime traumatiseeritud olla. Hi Scott, you wanna pick a number? See võib olla piinlik või alandav kogemus. Need võivad olla pikaajalised olukorrad, kus hakkad uskuma, et sinu väärtus teiste jaoks sõltub ainult sellest, kui hästi sa midagi teed. Jaa, mina olen selle all kannatanud. Samas võib see ka olla sõdur, kes näeb sõjas oma kaaslasi miiniplahvatuste sukkumas. See võib olla keeruline seksuaalne väärkohtlemine või inimkaubanduse ohvriks sattumine. Ehk siis see võib olla väga dramaatiline, aga võib ka olla väiksem ja see ei tähenda, et see ei ole trauma. Just seda mina tahan alati, et kõik teaksid seda, et trauma on trauma. Et meil ei ole mõtet võrrelda neid, meil on vaja nad kõik ära tervendada. Trauma puudutab kõiki ühiskonna kihte. Tšau Sirje, näen su numbrit ka. Seda kogevad inimesed sõltuvad vanusest, rassist, usust või soost. Okay, I'll tell you later, Scott. Thank you. But maybe everybody wants to know. Võib-olla kõik soovivad teada, mis on 81. Are you here? Let's tell it for everyone. 81 inglise keeles. Ma tõlgin selle ära eesti keelde ka. Life is for learning. It's from Nicole's daughter. Elu on õppimiseks. Ja Sirje soovis 30. Ütleme selle ka kohe ära. 30. Elu on tants ja sina oled tants. Eckhart Tolle ütles seda. Nii. Anniversary follower. Anne, sa oled anniversary follower. Ma ei tea, mis see tähendab, aga see vist tähendab, et kaua aega oled jälginud mind. Aitäh. Nii. Et traumasid on jah, lugematul hulgal. Ja tegelikult on trauma kõigil. Iga inimene on oma elu jooksul kogenud stressi, mis on jäänud lahenduseta. Iga inimene on trauma tõttu kohandanud oma isiksust ja iga täiskasvanu elu mõjutavad need traumad, mida ta koges lapsepõlves, tavaliselt ju lapsepõlves, eks ole. Just need kogemused on tegelikult enamiku nende probleemide ja raskuste juured, millega me täiskasvanuna silmitse seisame. No kes on juba vaadanud mu videosid pikka aega, siis teab, et ma alati ju räägin, eriti kui ma Chiili videosid tõlgin, siis ta alati räägib sellest ka, et kuidas nagu kõik meie elu on mõjutatud sellest, mida me lapsepõlves nagu läbi elasime. Teine peatükk, kuidas trauma mõjutab meie käitumist. Psühholoogia arenedes hakkavad spetsialistid üha enam mõistma, et suur osa käitumismustritest, mis on liigitatud ja sildistatud vaimseteks haigusteks, on tegelikult kohanemised valusate kogemustega. Vot nii. Samuti hakkab üha rohkem arste ja tervishoiutöötajaid mõistma, et trauma peitub enamikku füüsiliste haiguste juurtes. Kui me ei leia viisi kogetud traumat päriselt lahendada, jääb üks osa meist sellesse dramaatilisse hetke kinni. Aitäh südamete eest. Samal ajal jääb trauma ka meie sisse. Seejärel hakkame sellega kohanema. Eks ole, me arendame välja toimetulekumehhanismi. Ma ei tea, kas ma sellest olen rääkinud. Ma tean, et ma olen selle kohta vaadanud küll tema videosid. See ongi see toimetulekumehhanismid. Et nagu kuidas me saaksime nagu ellu jääda ilma, et me väga palju ei kannataks, eks ole. See on toimetulekumehhanism. Need kohanemised ja toimetulekustrateegiad aitavad meil valusad kogemused üle elada, et saaksime vaatamata stressile oma eluga edasi minna. Aga nende tekkimisel
nende tekkimise hetkel on neist meile kasu, kuid aja jooksul hakkame nägema, et just need samad toimetulekumehhanismid, mis meid kunagi aitasid, põhjustavad nüüd kannatusi nii meile endile kui ka inimestele meie ümber. Ehk siis me ei saa jääda toetuma ja nagu lootma jääda toimetulekumehhanismidele. Aitäh sulle ka, Sirje. Nii. Et need kohanemised võivad meid mõnes olukorras teenida, kuid teistes olukordades saavad neist meie suurimad takistused, eriti pikemas perspektiivis. Trauma muudab kogu meie elu kulgu. Kui trauma aset leiab, omistame juhtunule mingi tähenduse. Vaata, ma olen teinud tähenduse video, ma tean, et ma olen teinud. Ja just see tähendus muudab viisi, kuidas me mõtleme. Eks ole, see make ib ju sensi. Kui midagi juhtub, siis see, mis tähenduse me sellele anname, nüüd tänu sellele me hakkame seda nägema või siis ükskõik mida muud ka läbi selle tähenduse prillide nii-öelda. Ja trauma sümptomitest nüüd räägimegi. See, et siis me anname tähenduse, kuidas me mõtleme, see muudab kogu meie arusaama maailmast, inimestest, valikutest, mida teeme ning sellest, kuidas me käitume. Trauma muudab meie mõtteid. Trauma muudab meie tundeid ja ka seda, kuidas toimib meie füüsiline keha. Trauma sümptomid võivad avalduda väga erinevalt. Need võivad väljenduda isiksuse muutustes, ebatervetes käitumismustrites suhetes, kahjulikes toimetulekumehhanismides, väga negatiivses enesekõnes, pane tähele, kuidas mõni inimene, võib-olla, ma ei tea, mina olen hakanud nüüd ennast tähele panna, kuidas ma ütlen, lollakas. Mis sa nii tegid? See võib olla veel hullem kui lihtsalt lollakas, eks ole. Peale tükkivates mälupiltides, õudusunenägudes, unetuses, sõltuvuses, ärevuses ja depressioonis. Need võivad avalduda lakkamatute mõtetena mõne mineviku sündmuse või terve sündmuste jada ümber. Need võivad väljenduda raskustes viha ja teiste emotsioonide reguleerimisel. Need võivad tekitada üldise emotsionaalse tuimuse. Minu poeg, muide, käib praegu traumateraapias. Need võivad avalduda füüsiliste haiguste ja terviseprobleemidena, madala enesehinnanguna, enese vigastamisena, kroonilise valuna, vaimsete häiretena või lihtsalt püsiva tundena, et elu on valus või kuidagi sügavalt ebarahuldav. Ja see nimekiri ei lõpe siin, et see on alles algus. Et trauma füüsilised avaldumisvormid. Oluline on mõista, et sinu kehas saab iga päev ja iga hetk, sinu keha saab iga hetk infot sellest, mida sa mõtled ja kuidas sa end tunned. Eks ole, füüsiline keha siin ei ole eraldiseisev masin. Me oleme ühenduses oma kehaga. Enamik inimesi, kes kannatavad mõne füüsilise haiguse all, ei tea, et igal füüsilisel vaevusel on olemas ka vaimsed ja emotsionaalsed juured. Seetõttu võib inimene panustada tohutult aega ja energiat ravimeetoditesse, mis keskenduvad üksnes füüsilisele kehale, kuid näha sellest hoolimata väga tagasihoidlikke tulemusi ja siis nad ütlevad, see ei tööta. Kui trauma avaldub lõpuks ka füüsiliste haiguste ja terviseprobleemidena. See seos on tegelikult nii tugev, et konkreetseid füüsilisi haigusi saab sageli seostada konkreetsete traumadega. Et paremini mõista, kuidas trauma avaldub emotsionaalselt, vaimselt ja füüsiliselt, toon ühe näite. Mulle meeldib, kui ta näiteid toob, siis saab kõik palju selgemaks, eks ole. Ireen toodi lapsena koos vanematega Ida-Euroopast Ameerika Ühendriikidesse. Tema vanemad olid sõjapõgenikud. Kuigi Irene inglise keeles Irene, no ütleme Irene siis. Irene ise sõda otseselt ei kogenud, elas ta pidevas ohutundes. Tema vanemad näisid olevat lakkamatus kriisis ning Irene tundis, et peab käituma nii, et ta ei tekitaks neile vähimatki lisakoormust, eks ole. Make ib sensi, eks ole. Mitte miski ei olnud ette aimatav. Nad ei teadnud, kus nad järgmisena elavad, mida nad söövad ja millal nad taas oma lähedasi näevad. Kõik see sõltus kellestki teisest.
Irene trauma ei olnud seotud ühe konkreetse sündmusega, vaid sellega, milline oli tema igapäevaelu. Lapsena tundis ta end enamasti liiga pinges, et lihtsalt mängida. Nii et ta isegi ei mänginud, kui ta oli laps. Ta ei tundnud end turvaliselt ega rõõmsalt. Ta tundis süütunnet iga kord, kui koges mingitki rõõmu, sest tema vanemad ei tundnud rõõmu absoluutselt. Ta vajas lohutust, kuid ei julgenud seda otsida, sest see oleks tähendanud oma vanematelt millegi nõudmist ajal, mil nemad olid niigi ülekoormatud. Vaimsel ja emotsionaalsel tasandil kujunes sellest traumast uskumus, et maailm on olemuslikult ohtlik. Et inimesed on liiga kurnatud, et üksteist aidata ja et rõõm ei ole midagi, mis talle kuulub. Et elu ei olegi mõeldud nautimiseks. Mõtle korra, kas oled ise või sa tead kedagi, kellel on samasugune maailmavaade. Selle kõigega toimetulekuks surus Irene alla ja eitas seda osa endast, mis oli kerge, lapselik, mänguline ja rõõmus. Selle asemel samastustas selle osaga endast, mis oli tõsine, praktiline, perfektsionistlik ja töönarkomaan. Ta töötab end tänaseni täiesti läbi ega sea rõõmu kunagi esikohale. Paradoksaalsel kombel paneb see teda end turvalisemalt tundma, sest nii on tal tunne, et ta kontrollib elu kurba reaalsust. Selle asemel, et olla selle meelevallas, make ib sensi, eks ole. Alati, kui tema ellu tuleb midagi meeldivat või nauditavat, tekib tal koheselt süütunne. Kuna Irene on sageli tõsine, külm ja karm, tunnevad inimesed end tema läheduses pinges ning neid ei tõmba tema poole. Seetõttu kogeb ta sügavat läheduse ja kiindumuse puudust. Ta kannab oma kehas nii palju pinget, et tema keha hoiak on täielikult muutunud. Õlad on ette vajunud, rindkere on sisse langenud ja ta kannatab pidevalt seljavalude käes. Rõõmu täielik eitamine on mõjutanud ka tema keha sedavõrd, et tal on välja kujunenud esimest tüüpi diabeet. Diabeet omakorda on muutnud algse probleemi veelgi hullemaks, sest nüüd on rõõmu kogemine tema jaoks veelgi raskem. Ta ei saa enam toidustki rõõmu tunda, eks ole, isegi vähemalt toidust me võime ju rõõmu tunda, aga näed, nüüd ta ei saa enam sedagi. Toit või selle puudumine on tema jaoks nüüd pidev ärevuse allikas. Võid praegu mõelda, et Irene lugu on üsna äärmuslik. Lõppude lõpuks ei olnud enamik inimesi sõjapõgenikud lapsena, kui trauma ei pea välja nägema selline, mida me tavapäraselt traumaks peame. Irene, isegi kogemused, mida sina või teised peavad väikeseks või täiesti tavaliseks, võivad olla traumad, millel on tohutu mõju sinu mõtetele, emotsioonidele ja kehale. Ja ära unusta, Irene ise ei pea oma kogemusi traumaks. Et tema arvates oli tema elu palju parem kui ülejäänud perel. Tema vanemad on talle kogu elu öelnud, et tänu sellele, et nad viisid ta Ameerikasse, pääses ta kõigest halvast. Tal on võimalused, tal on mugav elu. Tal on toit, puhas vesi, kodu, turvalisus, erinevalt neist, kes jäid maha. Ehk siis mõtle korra ise nagu oma elus, kui sulle on nii tehtud, kui sul on mingisugune trauma ja siis on seda võrreldud mingi suurema asjaga, millega siis tehakse sinu trauma väiksemaks, eks ole. Ja kas sa ise võib-olla seda ka teed endale praegu edaspidigi. Enamik inimesi ei ole veel omavahel kokku viinud seda, mida nad kogevad vaimsel, emotsionaalsel ja füüsilisel tasandil ning neid traumasid, mida nad on läbi elanud. Nad ei näe veel seda põhjust, tagajärg, seost, trauma ja selle mõju vahel. Sellel on palju põhjuseid. Mõnikord surume mälestused alla, eks ole. Mõnikord normaliseerime juhtunu, nagu see, et kuna see on meie lapsepõlv, nagu meie kõik, kes me oleme nõukaajal sündid, see oli meie lapsepõlv, see ei ole meie jaoks, me ei saa aru, et see oli trauma. See, kuidas sa ei saanud poest vabalt asju osta, kuidas asjad olid niimoodi, et sina olid see kõige väiksem ja et kõik teised olid tähtsad, eriti Lenin oli kõige tähtsam, eks ole. See oli meie jaoks normaalne. Mõnikord pisendame oma kogemusi, nagu ma just enne ütlesin, et nagu pisendatakse, et nagu kuna keegi teine on palju rohkem läbi elanud see, mis sinuga juhtus või minuga juhtus, et see on nagu, see ei ole midagi. Ära üldse kujuta ette midagi.
Mõnikord võtame omaks teiste tõlgenduse sellega, mis meiega juhtus. Ehk siis keegi teine ütleb, mis asja, see ei ole mitte midagi. No, seesama ei ole pisendamine või siis näiteks täiesti teine tähendus. Ja me võtame selle omaks selle asemel, et seda tegelikult läbi protsessida. Vahel on lihtsalt liiga hirmutav tunnistada, et kogesime traumat, sest kardame selle võimalikke tagajärgi. Mõnikord on traumat raske märgata just seetõttu, et see puudutab seda, mis jäi juhtumata. Mitte ainult seda, mis juhtus. Ja vahel lihtsalt ei võtame kunagi aega, et sellele otsa vaadata. On äärmiselt oluline, et hakkaksime ühiskonnana neid seoseid nägema. Et mõistaksime, et lahendamata trauma avaldub vaimsel, emotsionaalsel ja füüsilisel tasandil. Ja et trauma on väga paljude nende probleemide juurpõhjus, millega me oma elus silmitsi seisame. Nüüd, kuidas traumat tervendada? Trauma tervendamiseks on olemas väga palju erinevaid meetodeid. Ühe neist on loonud ka Thiel ja selle nimi on The Completion Process, terviklikkuse protsess, mille me oleme juba teinud ka videoks. Või mina olen teinud ja ma panen selle lingi siia. Ja siis ta ütlebki, et selleks on 3 võimalust seda õppida, et tal on veebikursus, tal on olemas raamat või siis sa võid ka ise seda protsessi teha läbi koos nagu vahendajaga. Ja ta ütles, et see on sama protsess, mida tema ise kasutas, et tervendada kahjustusi, mille kohta enamik spetsialiste uskus, et neid ei ole võimalik ravida. Mäletate, et Thieli lapsepõlv oli ju äärmiselt raske, ta ju oli surmahirmus kogu aeg ja et tema vanemad tapetakse ja ta oli seksuaalselt ja igatepidi nagu ahistatud. Kui me õpime stressi ja traumat päriselt lahendama, mitte ainult sellega toime tulema, saame selle kogemuse põimida oma ellu viisil, mis hakkab meid toetama. Ja mis juhtub siis, kui trauma terveneb? Kui trauma on lahendatud, ei piina meid enam sellega seotud valusad emotsioonid. Me suudame elada käes olevas hetkes, ilma et tunneksime end pidevalt mineviku valusatesse kogemustesse tagasi tõmmatuna. See, mis kunagi juhtus, ei juhi enam seda, kuidas sa end täna tunned või kuidas sa täna käitud. Sa ei ole enam oma mineviku traumade paratamatu tagajärg, kui hakkad oma elus nägema põhjus, tagajärg, seoseid, saad teadlikult tervendada selle, mis vajab tervendamist. Ja tänu sellele kogeda hoopis teistsugust elu. Ja tema ütleb ilusat nädalat. Ja et ei ole ainult Thiel, kes on seda kasutanud, mina ise ka teen seda kogu aeg. Kogu aeg! Ei ole nii, et korra aastas. Nii kui jälle midagi üles tuleb, okei. Mis see oli? Millal ma seda esimest korda tundsin? Ja siis ma lähen selle sisse, luban endale seda tunda, luban endale sellega kohal olla. Ja siis, kui on aeg, siis ma luban leida lahenduse. Me tegime kusjuures Scottiga seda hiljuti ka. Nii et siis ma lingin siia selle terviklikkuse protsessi videoga ja nüüd teeme energiajoondust. Paneme jälle teed näitama. Nii. Okei. Leia omale mõnus, mugav asend kuskil, kus sa saad rahulikult omaette olla. Võta üks lonks vett enne, kui pihta hakkama. Ja hakkame hingama sügavamalt sisse ja välja. Iga kord välja hingates lõdvestume aina sügavamalt. Aitäh. Ja tunneme, kuidas me ajame oma energeetilised juured maa südamesse, armastuse keskusesse. Ja ema maa võtab need juured armastusega vastu. Ja tunneme seda alati aktsepteerivat, täiesti tingimusteta armastust.
mis on tema südames meie jaoks alati olemas. Ja valime ka avada oma kroonchakra ja võtame vastu kõrgema teadlikkuse, mis on ühendus meie enda kõrgema minaga ja ka kogu universumi teadlikkusega. Ja lubame sellel teadlikkusel olla osa tänasest protsessist. Lõdvestume veel sellesse olemisse. Tunneme seda armastust, mis emamaa meile alati on valmis jagama. Tunneme seda ühendust oma kõrgema teadlikkusega. Ja mõistame, et meil kõigil on olnud traumasid, mida me saame ka nüüd veel lahendada. Ja kui midagi praegu tuleb üles sinu jaoks, siis ole selle jaoks armastav kohalolu. Nagu võta see, mis iganes sul üles tuleb, mingisugune trauma, mis sa oled kunagi üle elanud, mis praegu ennast esitleb. Või isegi kui ei ole, siis lihtsalt, me võime lihtsalt olla armastav kohalolu enda traumadele, isegi kui me praegu hetkel ei suuda nagu välja mõelda või nagu ei tule pähe või chill now, tranquila, please. Koer siin raputab ennast. Lihtsalt, kuidas on olla armastav kohalolu iseendale koos kõikide traumadega endas. Ja kui meil on see üks trauma, mis on ennast esitlenud praegu, siis me oleme iseenda jaoks. Me läheme sellesse hetke. Me proovime leida selle hetke, millal me esimest korda seda kogesime, kui see oli korduv nähdus. Või vähemalt kõige esimene, mis meile üles tuleb. Et nagu me ei pea minema seda välja mõtlema, vaid me laseme sellele endani jõuda. Ja siis me oleme iseendaga selle trauma kogemise ajal kohal. Ehk siis nüüd me saame minna sellesse samasse hetke tagasi ja olla iseendale seltsiks selles hetkes, mil see juhtus. Selle teadlikkusega, mis meil nüüd on. Ja me saame iseennast selles hetkes aktsepteerida. Me saame iseennast valideerida. See oli okei, mis iganes nagu kui näiteks oli mingisugune reaktsioon, mis me siis tegime, mida me ei pidanud õigeks või mida ei peetud õigeks teiste poolt, siis nüüd me saame öelda, tegelikult see oli mõistetav. Et me saame nagu iseennast tagantjärele mõista. Ja kui meil oli suur segadus ja me ei teadnud, mida teha, siis nüüd me saame anda sellele versioonile endast mõistmist, armastust, tuge. Aitab nüüd.
sa võid isegi kujutleda, kuidas sa lähed enda selle versiooni juurde, sellena, kes sa praegu oled. Või sa võid ka kujutada ette, et keegi teine, keda sa oleksid soovinud sellel hetkel, näiteks sulle appi tulema. Võib-olla ingel, võib-olla keegi, kes oli sinu jaoks, sinu kaitsja. Kuidas ta tuleb nüüd sinu juurde, on seal sinuga koos. Või mida iganes sul on vaja, mida iganes sul oli vaja sellel hetkel, et seda stressi kogemust, et seda lahendada. Hinga. Hoiame sellele kogemusele ruumi. Hoiame sellele olemisele, sellele protsessile ruumi. Oleme armastav ruum sellele protsessile. Ja kui sa tunned, et sa oled näiteks rahunenud või et nagu sul on nüüd rohkem selgust. Ja kui sul veel päris lahendust ei ole, siis mis see päris lahendus võiks olla? Ja siis nii-öelda mängi see läbi, nagu kujuta ette, et see juhtub, see päris lahendus. Kujutle, et see juhtus, nagu praegu. Nüüd tagantjärele. Anna enda jaoks see lahendus, see parim lahendus sellel hetkel, mis sulle praegu pähe tuleb. Isegi kui sul ei tule midagi nagu pähe või ei tule üles praegu parimat lahendust, siis anna endale võimalus, et sul tuleb see võib-olla hiljem. Ja siis, kui sa sinuni jõuab see parim lahendus, siis mine tagasi sellesse hetke. Ja anna endale see, mängi see läbi. Mida rohkem sa seda suudad päriselt ette kujutada, et see juhtub, seda tervendavam see kogemus sinu jaoks on. Võta enda jaoks nii kaua aega, kui sul on vaja. Ja siis jää siia sellesse ruumi nii kauaks, kui sul on vaja. Ära kiirusta. Võta oma aeg. See on sinu aeg. Aitäh.